Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Lucia dari kelas F, NIM 196000575. Beri sedikit Nutrimois. Kemudian mulai pijatan dengan kedua tangan secara perlahan, mulai dari daerah paha terus ke bawah. Buatlah pijatan secara bergantian antara tangan kanan dan tangan kiri. Gerakan pijatan harus lembut meniru gerakan memeras susu. Pindah ke kaki yang sebelahnya lagi dan lakukan pijatan yang sama. Lakukan masing-masing 8 kali. Ambil salah satu telapak kaki bayi. Secara lembut putarlah 8 kali ke arah kiri. Lakukan lagi ke arah kanan. Setelah itu, pijatlah punggung telapak kakinya mulai dari arah mata kaki dan arah jari-jari kaki lainnya. Pindah ke telapak kaki satunya dan ulangi seperti itu. Lakukan masing-masing 8 kali. 3. Peganglah jari mungilnya satu persatu menggunakan ibu jari dan telunjuk. Kemudian secara lembut tariklah ke arah dengan jarinya sehingga jari-jari Anda terlepas di ujung jari kakinya. Lakukan untuk ke-10 jari, lakukan sebanyak 1. Ambil salah satu lengannya dan lakukan gerakan yang dilakukan terhadap kakinya. Gerakan seperti meremas susu, mulai dari ketiaknya terus hingga ke pergelangan tangan. Kemudian pegang telapak tangan dan putar beberapa kali ke arah kanan dan kiri. Pindah ke lengan satunya lagi. Telapak tangan dengan menggunakan ibu jari, pijatlah telapak tangan bayi dengan gerakan putar. Lakukan pada kedua telapak tangan masing sebanyak 8 kali. Jari tangan, yaitu sama seperti jari kaki. Secara lembut ambil satu persatu jari tangannya menggunakan ibu jari dan telunjuk Anda. Lalu tarik secara perlahan. Lakukan pada 10 jari. Dada. Lakukan kedua telapak tangan Anda seperti tapak kuda. Lalu letakkan pada dadanya. Secara perlahan buat gerakan ke arah luar tubuh bayi sehingga telapak tangan bermaju secara perlahan terbuka menghadap ke arah bawah. Telapak tangan akhirnya menempel dan berjalan di atas dadanya. Lakukan sebanyak 8 kali. Masih pada bagian dada, letakkan salah satu telapak tangan dengan menghadap ke bawah di daerah dada bayi. Buatlah pijatan lembut ke bawahnya ke arah pahanya. Kemudian buatlah gerakan secara bergantian dengan tangan kanan dan kiri Anda.